aelodau gwahanol o'r Eglwys wedi bod yn ddangos gwaith maen nhw wedi wneud. Gyda'n farddoniaeth neu grochenwaith, gwaith cod, peintio. A mae rhai o'r darnau yna, fi eisiau bod yn falus iawn wrth i symud y gwmpas, mae rhai o'r darnau yna dal o gwmpas bore yma, mae cyfle chi edrych arnyn nhw, ar hyd yr ochrau hefyd, cyfle chi edrych ar y gwaith bydd yn cael ei arddangos. A jyst eisiau diolch ar arbennig i Lois am drefnu hynny i gyd. Diolch am bawb na thrannu. Diolch i bawb hefyd am eu gwaith nhw ddo ar y comin gyda Gwyl Eglwys Newydd a Llangwynlais a yn ystod y cyfnod sydd wrtha gyda hynny'n gwerthfawrogi yn ei fawr. Oedd hi'n nawn braf iawn, ddydd braf iawn ddo lawr y comin a cyfle neu cysylltiadau gyda pobl leol. Jyst cwpl o bethau eraill i nodi. Cyrsiau'r y mis ar gyfer mis Mehefin yn y gwaith Enfys Gobaith. Dwi'n siŵr ni glywed mwy am hynny yn ystod y mis. Yna cwrdd aelodau, cofiwch dy Sadwrn nesaf fan hyn am 3 o'r gloch y prynawn. A heno, ysgywemyn, fydd Emyr yn arwen ni, a gan bod ni'n siwr cyntaf mis, dydd heddi yna byddwn ni'n cael y cymun heno am yr Oedfa yna am 5 o'r gloch. Fi'n meddwl mai dyna'r coeddiadau, yn ni droi at hyn yn gweddi. Arglwydd, Ien, diolch i ti bod ni'n gallu dod nawr o flaen ein creawdwr ni. Yr un sydd wedi creu ni, sydd wedi creu bob peth. O goddiw ni am ddod a plygu glin ac addoli a rhoi'r mawr a'r clod i gyd i ti. Arglwydd, diolch i ti bod ti wedi gwneud ni yn bobl creadigol. Ac wrth i ni greu bod ni'n adlewyrchu rhywbeth ohono ti, hyd yn oed rhywbeth o ddogoniant ti, a ddefawredd ti. Arglwydd Dduw, ni'n gweddio byddwn ni'n gweld mwy o dogoniant a ddefawredd di heddi. O Dduw, ni'n diolch i ti bod ti wedi rhoi dy fab, yr arglwydd Iesu Grist i ni. Ac ni'n gweddio wrth i ni fyfyrio arna ti heddi, bydde yr ysbryd glân yn gweithio yn plith ni, ac yn agor ein llyged, ni'n agor ein calonau ni, i weld mwy a mwy o bwy o'i ti, yn ddiw tad, mab ac ysbryd glân. Ac arglwydd y bydden ni'n deall mwy am bwy i ni, a sut i daddwydd i, a dy wasanaethu di, gwyddoniaeth, dy'r arglwydd Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Rodri. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd am yr gan gyntaf bore yma. Atgoffa ni o waith Duw. Gwaith Duw yn y creu, yn y byd o'n cwmpas, ac gwaith Duw hefyd yn trefnu ffordd i'n hachub ni trwy yr arglwydd Iesu Grist. A pan ni'n meddwl am hyn, pan ni'n edrych ar y byd hyfryd o'n cwmpas, pan ni'n meddwl am gariad Duw tuag ato ni, wel, yr ymateb ddylse fod cam, fenaid cam, fy arglwydd Dduw i ti. Mor fawr o'i ti. Can, fenaid, cam, fy arglwydd Dduw i ti. Mor fawr o'i ti. Felly nawn ni sefyll, nawn ni ganu mawl gyda'n gilydd. Amen.
Eglwys wedi cael wythnos prysur tu hwnt. Mae'n siŵr bod ni yn barod i colapsio, ond gobeithio wneith hi ddal mlaen am chydig bach, achos hi sy'n mynd i roi'r stori o'r plant nawr. Diolch, Lois. Plant, os ydych chi'n dod i'r ffrynt i gallu gweld y celf yn well? Ie? Yna'r rhes fan'na, chi'n dod i gynnu dangos gyda fwy clir i chi. Ie? Jyst yma, jyst brydwch eich stel o beans. Fantastic. Brilliant. Brydwch yr arall i fi. Brydwch yr arall i fi. Ie, brilliant. Oce. Iawn, so gathon ni arddangosfa o'n i. Siwr fyny Mori? Da, iawn. Fantastic. Oce, so gathon ni arddangosfa celf wythnos yma. Cael ei wneud gan lot o gwahanol bobl yn yr Eglwys. So mae gennym ni pethau mawr. Mae Auntie Catrin yn gwneud quilt. Mae'n gweu patches bach o ffabric efo'i gilydd. Wedyn, mae gennym ni crochenwaith allan o... rwy'n ofalus. Allan o... gwybod beth yma? Lai, ie. A wedyn rhaid yn tan. A wedyn mae'n mynd i'w galad. Ydych chi'n meddwl mae hwn wedi cael ei wneud allan o? Pren, yndi. So dyma gwydion yn ei pren a bedwyr. Yna, da chi'n gallu gweld o'r llyfr bach chi? Mae yna modeli bach. So mae Lyned Evans wedi creu modeli bach allan o cardboard a plastig bach a clai. Mae chi ddod i weld gyd yn ymwneud yn nhw'n dangos setis am i wneud gyda gyfer y theatr. Wedyn mae gennym ni peintio, rili taclus. Mae gennym ni peintio yn fanna. Mae gennym ni barddoniaeth, mae gennym ni fwy o gwaith pren. Be arall ydych chi weld? Lawr fanna. Ie, beth sy'n lawr fanna? Yndi, mae Gwenan Emyr wedi wneud o. Wedi wneud tap. A wedyn mynd i roi y paent dros yma, tynnu'r tap o'na. A mae'r tap yn gwneud siap croes y fanna. Eich da, iawn. Un peth arall gallwch chi weld o gwmpas chi. Ie. Ia, dyma ni. Dyma Elizabeth yn cymryd y bloda a mynd i'r rhoi o efo plastig o gwmpas a wedi gadael i'r sychu. Mae'n really cool, syri. So mae creadigaeth... O ia, dyma, pan sy'n mynd i ddweud? Dyna so? Mae yna bocs a planhigyn, oes. Mae'r bocs wedi cael dim gan aelod y capel gan IKEA am y bocs i Ydy. O, mae yna rhywun wedi ddeud efo. A mae yna rhywun wedi gwneud sketch. A blodyn, pwy di artist y blodyn? Y planhigyn. Sorry, planhigyn. Pwy di'r artist? Na, di ddim yn dweud. Pwy ydych chi'n meddwl sydd wedi creu planhigyn? Ie, brilliant, ie. Mae Duw yn greadigol hefyd. Iawn, so dyn ni'n meddwl am gyd y pethau creadigol gallwn ni wneud.
wedi gwneud hwn i chi. Achos mae'n dangos, mae'n cyfathrebu fel fi'n caru nhw. Fel fi wedi treulio amser i creu rhywbeth rili neis, gobeithio, i roi na dweud, dwi yn licio chi, dwi eisiau rhoi hwn i chi. So mae bod yn greadigol yn ffordd o dangos cariad i cyfathrebu iwsio rhannu, neu da chi wedi gwneud model mawr a da chi'n dangos fydda edrych beth dwi wedi gwneud, mae hwn yn really cool. A mae rhywun, waw, be'n chwarae efo fo. A beth mae Duw yn y dechrau wedi creu. Da ni'n clywed yn Genesis fod Duw wedi penderfynu creu. So Duw a'i fab o a'r ysbryd glân efo'i gilydd ac oedden nhw'n caru gilydd gymaint yn y dechrau. Ond nhw'n caru gilydd. Ac allan o'r cariad yma, dyma Duw yn creu bob dim. Iawn? So allan o'r cariad o gan Duw at ei gilydd, maen nhw yn creu bob dim. Y mynyddoedd, y môr, y bloda bach, y planhigion mawr, yr awyr, y sef, bob dim. Allan o'r cariad yn wedi creu. A da ni'n gallu meddwl, sut mae hynna'n effeithio ni fod wedi creu bob dim allan o'i gariad o. A mae'n nath o wedyn creu pobl, a mae'n dweud ar ei ddelw fo'i hun, fatha Duw, fod ni yn greadigol, ac mae Duw yn greadigol. So Duw ddim fatha, da iawn, fatha, da iawn yn hyn, neu da iawn yn ei model. Na, mae Duw yn dweud, mae hwnna'n bwysig, achos mae hwnna'n rhan o cymeriad fi. Mae pethau da ni'n creu yn dangos pwy ydyn ni a pwy sydd wedi creu ni. Wrth i fi neu llun, dwi'n dangos, dwi wedi cael fy creu, a dwi'n gallu creu achos mae Duw wedi creu fi, a mae Duw yn greadigol. Mae gyd y doniau da ni'n cael, bobl sy'n dda efo pren, neu bobl sy'n dda neu lluniau, neu bobl sy'n dda sy'n goginio neu dawsio, mae'r doniau yna yn dod o Dduw. As mae Duw yn mor hael a mor gariadus. Hefyd, yr pwynt ola ydy fod ni yn gallu deud diolch i Dduw am y pethau da da ni'n neud. Molly, ac eisiau be? Eisiau be? Mae Duw wedi creu ni ar ei ddelw. So, da ni'n mynd i... Ania, ti'n gallu mynd rown, rhoi pelan i cael i sgwrs o dda. Creu ni ar ei ddelw fo'i hun. So mae Duw yn creu ni. Mae'n eisiau chi sglosio fo. Dwi'n teimlo neis? Teimlo neis iawn, ynddi. Da iawn, diolch i galon. A mae'n dweud bod Duw yn creu ni allan o gariad yn debyg iddo fo. Dwi'n creu ni o fo'i hun, a dwi'n creu o'r pryd, a wedyn da ni yn mynd i dechrau creu. Be da ni'n mynd i greu, tybed? Sausage, ti'n dweud? Brilliant, gret. So beth da ni angen meddwl wedyn, mae Duw yn greadigol wedi creu fi, a wedyn dwi yn creu rhywbeth. So dwi'n efelychu, dwi'n copio be mae Duw wedi wneud. Sy'n wych, dwi'n gallu cael y braint o creu pethau. So, yn ystod y bregeth, dwi eisiau chi meddwl be ydych chi am greu, de? A wedyn ar diwedd, dwi eisiau gweld be ydych chi wedi creu. Okay? A mae hwnna'n mynd i atgoffa ni na Duw sydd wedi creu ni, a da ni'n gallu dweud diolch i Dduw am y greadigaeth o fod yn greadigol. Iawn? So, gallwch chi mynd o'r peli yma yn ôl i'ch seddi chi, a dwi eisiau chi ar diwedd yr oedfa dod, eisiau fod, Gwych. Oce, da ni'n mynd i ganu mewn chydig bach wan. So, os ydych chi eisiau mwy o'r plaen, ydych chi ddod mwy o'r bag i chi, strach yn ôl. Oce, mae'n ysgrifennu. Diolch, Lois. Edrych ymlaen i weld y sausages i gyd ar y diwedd.
Gret. Nawr, i lot o'n ni, mae bod yn greadigol yn rhywbeth sydd yn hobi. Mae rhywbeth ni'n neud efo'n amser sbar yn benna. Ond wrth gwrs i rai, dyna yw i gwaith nhw. Mae'n rhan o be maen nhw'n neud bob dydd. Ac un o'r bobl felly yw Luned. A mae Luned yn mynd i ddod ymlaen nawr gyda Gwydion. Mae Gwydion yn mynd i holi rai cwestiynau i Luned am ei bywyd hi, am ei phrofiad hi, am ei gwaith hi. Diolch. Ie, mae'n hyfryd gallu cael cyfle i gyfweld â Luned. Fi'n nabod Luned yn dda, ond rhag ofn bod rhai ddim yn adnabod ti, lle di jyst gyflwyno dy hun yn gyflym. Luned Evans dwi. Dwi'n dod o Caerdydd. Ges i fy ngeni lan yr hewl just yn Henach. Fi wedi byw yma am 30 mlynedd ac yn ffodus iawn fod wedi mynd i'r brifysgol yma hefyd yn Coleg Cerdd a Drama yn astudio y theatr, dylunio ar gyfer theatr neu dylunio ar gyfer perfformio. Gret, diolch. Nawr, falle o'ch chi'n meddwl pam ydy fi bag o swgyr yn hynny. Ni ddim yn mynd i gael paned. Ond, pan mae rhywun yn cael ei geni, plant, os oes rhywun yn cael ei geni, yn aml iawn, mae pobl yn gofyn, bachgen i merch. A wedyn maen nhw'n gofyn, faint oedd e'n pwyso. Nawr, fi byth yn deall pam maen nhw'n gofyn hwnna. Chi byth yn gofyn, heddi, faint chi'n pwyso? Ond, mae faint oedd Luned yn pwyso pan anwyd hi yn bwysig. Achos fe anwyd Luned, ges faint oedd Luned yn pwyso. Wel, fi'n mynd i weithio chi, tua gymaint o hynny. Oedd problemau, a fe anwyd Luned, a ddim pwyso, mae hwn yn... Peth wedi cael ei ddefnyddio, mae'n llai na 2 bwys. 1 pwys... 1 pwys 13 pan anwyd Luned. Felly ni'n diolch i Dduw bod wedi gwarchod Luned ar hyd y blynyddoedd. Ond fi eisiau gofyn nawr i Luned, beth yw dy waith di? Mae Emyr wedi crybwyll rhywbeth, ond chi wedi esbonio i ni beth yw dy waith di? So fi'n gweithio fel cynllunydd perfformio sydd yn meddwl fi'n dylunio setiau, gwisgoedd, propiau, plypedau, yr holl elfennau gweledol o perfformiad, nid y goliadau, fi'n gweithio gyda rhywun ar hynny, ond fi sydd yn arfer wneud lot o pethau gweledol sydd yn rhan o sioe, theatr, fi hefyd yn gweithio mewn teledu a ffilm, nes i raddio 2016, so fi wedi bod yn gweithio'n broffesiynol am just dros 7 mlynedd. So a wedi bod yn gweithio bron non-stop, so mae dwi'n. Ie, diolch. A dyma chydig o'r gwaith mae'n neud, byddai'n dda i chi holi Luned nes ymlaen. Beth yn union wyt ti gorfod wneud wedyn? Pam wyt ti gorfod wneud y pethau yma mor fach ac yn y blaen, Ond cwestiwn arall, mae'n amlwg o Luned yn greadigol, ond lle dechreuodd yr elfen yna greadigol i ti? So yn ffodus iawn, yn dod o Caerdydd ac yn byw yng Nghymru, mae y ffordd ni'n gwneud pethau yn eitha creadigol. Ers oedran ifanc, fi wedi bod yn cystadlu yn yr Eisteddfodau, a wedi bod yn rhan, mae theatr a perfformio a celf wedi bod yn rhan mawr o fy magwraeth i. So o'n i wrth fy modd yn mynd i'r theatr o oedran bach iawn yn am y dad yn ffodus iawn yn mynd â fi, a hefyd gyda'r ysgol o'n i'n mynd i weld sioeau, ond o'n i hefyd yn perfformio yn fy nhw. So oedd yn ysgol ni yn annog ni i ddathlu beth o'n i yn dda yn wneud. O'n i gyd yn canu, yn perfformio yn sioeau, a ni wrth fy modd. A wedyn, wrth i fi fynd yn hun, dyma fi'n dod i sylweddoli, actually, fi ddim rili'n hoffi bod ar rhaid yn llwydlan, a ni jyst yn mynd really nervous, a fy mrawd i yn actor, a dde fel, beth yw nervous? A just just o'n i just wrth fy modd yn mynd i weld arddangosfeydd celf a mynd i'r theatr, a ni jyst yn trio gweithio mas, os rhywbeth fi'n gallu gwneud gyda'r ddau beth yma. A wedyn ges i profiad gwaith gyda cynllunydd arall yn y chweched, a ni jyst cwmpo mewn cariad gyda'r broses o greu, a wedyn o'n i wedi cael fatha
dyma'r cwrs i chi, a dwi'n dweud, waw, oce. A ie, dyma, o'n i wedi mynd i wneud cwrs foundation wedyn, a loes yn rhan mawr o fi yn wneud y camau hynny wedyn i fynd i'r brifysgol i astudio. A ie, o'n i'n gwybod wedyn, dyna beth o'n i'n mewn wneud. Mae'n wych yn dweud, ni gyd yn wahanol, ond Duw wedi creu ni gyd. Ar ddiwedd yr oedfa, byddwch chi blant, fi ddim yn meddwl bydd bob un o'n chi wedi gwneud sausage. Bydd yn amrywio, a fel yma Duw wedi creu. Ni gyd yn wahanol, ac ni'n diolch i Dduw am hynny. Ond mae luned, fi'n cofio rhywun yn dweud, athro o'n i, a rhywun yn dweud, o, ti'n athro, ond ti'n digwydd bod yn Gristion. A mae rhywun yn dweud, na, trwy ras, ti'n Gristion, a ti'n athro, yn digwydd bod yn athro. Wel, mae luned trwy ras yw yn Gristion, ond mae hi yn ei maes i, ond chi di jyst rannu fan i sut ddys ti'n Gristion? So, o'n i wedi tyfu lan yn mynd i'r capel yma o'n y difyr. A ie, o'n i'n ymwybodol bod yna Dduw a bod Iesu Grist yn berson pwysig iawn yn bywydau pobl o'n cwmpas i oedran ifanc. Ond fi'n credu y tro cyntaf fi rili ddod i sylweddoli y perthynas hynny rhwng fi a yr arglwydd oedd pan nes i'r gwersyll, a nes i weld beth oedd y gwersylloedd sydd yn cael ei redeg dros yr haf yn benodol ar gyfer i annog efengylu a dod i nabod pwy yw Iesu Grist. Nes i rili ddod i sylweddoli bod e i fi, ddim jyst i y pobl o'n cwmpas i, bod e'n ffydd bersonol gyda'r arglwydd a bod fi wir eisiau beth oedd gyda pawb arall. A wedyn ar ôl falle blwyddyn o feddwl am yr holl beth, dyma fi yn mynd i'r gwersyll eto, a wedyn yn mynd i'r gynhadledd yn Aberystwyth, a jyst clywed bregaeth am pa mor bwysig yw i ofyn am faddeuant. Ie, ti'n rhaid ysgrifennu. Ac yn ni'n llawenhau yn hynny. Lle ni holi luned lot fwy. Falle rhain o chi ddim yn gwybod, falle rhain o chi blant. Pan oedd luned yn 14, 15, gafodd ei glywed bod cancer yn ei choes. A fi oedd hi'n sâl ac yn cael triniaeth am hir. Os chi ddim yn gwybod, gofnwch chi ddod y diwedd. Siwr beth oedd hwnna? Beth nath gynnal ti trwy hynny? A bydd hi'n mwy na hapus i rannu gyda chi. Ond fi jyst eisiau gorffen trwy ofyn, yn dy waith nawr, beth gallwn ni weddio amdano ti? Fi'n credu bod y gwaith fi'n neud mae'n secular iawn, ond fi yn gweithio gyda pobl sydd falle yn ymwybodol bod fi yn Gristion. A fi'n credu bod y cyfle yna i rhannu gyda pobl beth yw fy ffydd fi. Nid falle achos bod fi'n neud gwaith Cristnogol, ond bod fi'n rhannu fy ffydd fi gyda nhw trwy bod yn ffrind iddyn nhw, trwy creu perthynas agos gyda'r pobl fi'n gweithio gyda, a fi'n gweld hwnna'n rili bwysig. A hefyd fel pa mor dywyll yw'r byd, does dim Cristnogion. Na i weddio nawr yn gyflym. O Dduw Tad, ni'n diolch i ti am dy ofal di dros luned, hyd yn oed yn ei genedigaeth i. Diolch am ei chynnal i trwy cyfnod y cancer. A ni diolch i ti am bod i wedi cael gwaith mae'n ei mwynhau, a ni gweddio bydd di'n gofalu ar ei gôl hi, a'i defnyddio hi bydd hi'n cael cyfle i rannu'r efengyl gyda'r ffrindiau yma sydd heb obaith o gwbl. Derbyn ei ddiolchgar, a bendithio hi ni'n gweddio yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn nesaf, rhif 92 yn y llyfr. Mae'r emyn yma'n sôn am gynllun Duw. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn creu unrhyw beth, bod ganddo fe gynllun i anfon ei fab i'r byd i'n hachub ni. A mae gan Duw gynllun ar gyfer ein bywydau ni. Ni wedi clywed chydig bach am hynny nawr yn profiad luned. Hynny yw profiadau anodd mewn bywyd yn gallu bod, ond mae'r arglwydd yn gallu gweithio trwy'r profiadau anodd yna. Trefnwyd ffordd yng Nghyngor 3 yn 1 i achub gwael golledig eog ddyn. Ond ni sefyll yn ei ganu, dyn gilydd.
gwrs, nid dim ond Cristnogion sydd yn greadigol. Ni wedi clywed am hynny'n barod yn dod. Mae'n rhan o poeni fel pobl, fel dynoliaeth ni wedi cael ein creu gan Dduw creadigol, a felly rhan o beth yw hi i fod yn berson yw bod ni yn bobl creadigol. Ond wrth gwrs, mae pwy i chi, eich cefndir, eich magwraeth, eich diwylliant, a beth chi'n credu yn mynd i ddylanwadu ar beth ych chi'n creu. Fel Cristnogion, mae'n ffydd ni, a be ni wedi dysgu ac yn ei gredu am Dduw ac amdano ni'n hun, mae hynny'n mynd i effeithio ar ein creadigrwydd. A mae mam yn ei ddod mlaen i sôn chydig bach am hynny, am y berthynas rhwng i ffydd hi a i barddoniaeth hi a rhoi cwbl o esiamplau i ni. Gwybod sut y dechreuais i barddoni, dechreuais i ryw 20 mlynedd yn ôl erbyn hyn yn sgil cyfnod o salwch. O'n i ffwrdd o'r gwaith yn sbel hir, oedd yn gyda'r gyfnod tywyll, a ges i brofi iselder yn y blaen. Ac ar y pryd oedd yn anodd iawn gweld ble oedd cynllun Duw yn fynd i gyd. Ond ar y nogaeth ffrind i fi, ffrind sydd ddim yn Gristion, ar y nogaeth ffrind i fi, ddechreuais i sgrifennu yn ysgrifenna'n dyfwyfiadau, gwed sydd yn cynhyrnu nhw, rofel lawr o bapur. Fel yna dechreuais i, y dweud y gwir, oedd yn brofiad cyfratwch jyst y gliro i fi hun a bapur y profiadau yn trwyddyn nhw. Ond bydd y blygodd y creadigrwydd rhyw gymaint wedyn, a dwi wedi mwynhau chydig o lwyddiant mewn gwahanol gyd-destunau yn sgil hynny. Ac yn sgil y llwyddiant yna wedyn gyda fy marddoniaeth, dwi wedi cael llawer iawn o gyfleoedd wedyn i ddarllen fy waith. Fy hunan wedi cael cyfleoedd hefyd i gyfrannu i raglenni radio, raglenni teledig yn y blaen, a hynny yw i gweld bellach y cynllun tu ôl i'r salwch, a mewn ffordd od fi'n ddiolchgar am hynny. Wel, wi wedi dod â dwy gerdd ar eich cyfer chi y bore yma. Oedd un ohonyn nhw yn yr arddangosfa, a wy'n ymwybodol bod rhai o'n chi wedi gweld y cerddi, wedi darllen nhw a wedi clywed fy'n ein sôn amdano nhw cyn hyn a fe'n ddiheiro am hynny. Ond wi wedi dod yn nhw y bore yma am ei fod nhw'n gerddi sydd yn sôn am ddau o'r wyrion sydd yn dod i'r eglwys yma. Sgyn llun gyntaf yna, fet, beth yw'r iawn. Casgliad o flodau gwydr yw'r rhain yn Prifysgol Harvard. Hynny yw, maen nhw'n ryfeddod. Byddwch chi byth yn meddwl y planhigion gwydr. Hynny yw, cael ei creu i ddibenion dysgu mae'r planhigion yna. A mae'r grefft yn anhygoel, hynny yw, gallu dyn, fel ydym wedi clywed y barod, gallu dyn i greu, hynny yw, i ni wedi cael ei creu ar ddyn o denw Duw, ac i ni'n gallu creu fel Duw, y creawdwr. Ond fe gawson ni orchymyn hefyd, orchymyn i warchod y greadigaeth. A i ni'n ymwybodol iawn yn ddi am y rhywogaethau sydd mewn perygl, mewn fregus, mae rhywogaethau yn marw allan. A mae'r planhigion prin gyda ni yng Nghymru hefyd. A hefyd, wrth gwrs, mae'r Gymraeg yn fregus. A mae'r Gymraeg hefyd yn rhan o greadigaeth Duw. Ac i ni dan orchymyn i warchod y Gymraeg. A fel rhieni, fel mewn gys at y cys, mi siŵr yn bod ni yn dymuno gwarchod y pethau sydd yn bwysig i ni ar gyfer y plant ac ar gyfer plant yn plant. Felly, y gerdd gyntaf yw'r gerdd sydd gen i Ania Lili, oedd Ania wedi cael ei geni, a dwi'n ddim yn cofio hi wirio nawr, a ychydig cyn i fi weld y planhigion yma neu ychydig ar ôl, ond roedd hi enw hi, Lili, yn awgrymu'r gerdd i fi. Felly, i Ania Lili.
creu o ffwrnais awen dyn a dwylo grefft. Dawn efelychu roedd y fod i'n batrwm pofi'n peter pryn, tryloider lliw, gosodiad dail cyn clymu'r gwreiddiau gref a canoedd rhywogaethau. Carwn ddangos i ti'r harddwch hwn. Trefnt yn horan saff am dro, mewn gardd o gasus gwydr, blagur, blodau, ffrwythau, had, yn ffrwydrad byw ail eden, dan gysgod o gorchymyn a gaws yn oll i gwarchod, yn gweitha hyd y diwedd. A Caron ddangos i ti hefyd rhain, a dysgu i ti hwyn gerddi henwen, Lili'r Oedfa, heboflus yr yrydd a'r adur, cerddinen dal yn fach, a'r gerddinen Gymraeg, dysgu i ti gan i tanio am ei gilydd, ac alaw i twf yn ein tir, rhag i gwydr rhwysau chwalu nilw yn y man. Felly dyna'r gerddi am Lili. Mae gen i gerdd hefyd i Steffan. Os gair sleid nesaf, a niw bydd llawer ohonoch chi yn gyfarwydd â tigannau Jellycat, llew Jellycat yw hwn. Llew, maen nhw'n animeidio'r hyfryd, maen nhw'n mor feddwl, maen nhw'n wych o beth. A dyna sut oedd Mr Llew, fel gafodd Steffan amredd, bod yn fach iawn. Dyna sut oedd Mr Llew yn edrych pan oedd yn newydd, am os gaf i sleid nesaf. Dyna sut oedd Mr Llew yn edrych ar ôl iddo gael ei garu nes bod yn mancu. A dyma fe. Dyma Mr Llew. Ond, mae yna hanes trist iawn i Mr Llew, fe aeth ar goll pan oedd Steffan yn fach iawn, dwy oed wrth fel yna oedd e, a Steffan yn torri galon, oedd Mr Llew jyst yn gyflannu o dim sôn amdano fe, jyst ni wylo am obman trwy'r tŷ yn yr ardd yn y stryd yn y car, pobman yn y gallu meddwl, ond oedd dim sôn am Mr Llew. A wedyn, yn y cyfnod yna, wedyn, oedd Eleri, oedd yn dal i wneud hynny, mae'n gwyddio gyda'r plant wrth ni fynd i'r gwely, ac oedd hi'n canu Iesu Tirion. A chi gyd yn gyfarwydd ar geiriau, ysgair sleid nesaf. Na i ddim canu chi, ond chi'n gweld yr ail bennych yna, Carwn fod yn eiddo ti, Iesu Grasol, derbyn fi, ac y Steffan yn dechrau canu, dechrau siarad, dechrau canu, gyda'i fam. A trydydd llinell wedyn yn yr ail bennych, gad i blentyn bach cael lle, ond Leri'n sgwiri, mae beth oedd Steffan yn canu, oedd gad i blentyn bach cael llew. O'n i'n dwrnu ar hynny, oherwydd mae llew yn y Beibl yn symbol am Iesu. Fe yw llew Jiwda, yn yr ydyddiad, os ydych chi wedi darllen llyfrau C.S. Lewis, llew o'r Mark, Language and Wardrobe, chi'n gwybod bod Aslan yn symbol am yr Iesu. Ac yn yr Hen Testament, mae Samson yn ffindwr mêl tu fewn i gorff. Mae'n symbol cryf iawn. Felly, dyma'r gerdd. Dyna ydy, diolch. Steffi bychan, gwynwn ni ar dywall diniwedi. Coffa da am Mr Llew a ddiflannodd gwta o blew. Gwylio'r car ar ardd trwy'r tŷ. I ble rath y lew bach di? Doedd fi'n tegan dan y ne at gysurau, fel y fe. Fesur tipyn, pallai'r cof am dy lecyn meddal gof. Steffi bach yn gweddi nawr yw cael ei afel ar lew mawr. Llew ithgadwn eiddo hun. Llew iddau greu ar ei lun. Llew sy'n ddychryn. Llew llawn mil. Llew air. Aslan, Israel. Fe ddath Mr Llew i ffwrdd. Ond erbyn hynny, wrth gwrs, o Steffi wedi colli diddordeb. Panda yw i degau nawr, mae'n rhaid i chi yn nabod y panda, ond ys yn cefn.
gawn ni air o weddi nesaf, gawn ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd yn Duw, i ni yn troi at y ti yn awr. Gan ddiolch dy bod ti yn Dduw tirion, yn Dduw trigarog, yn Dduw amyneddgar, yn Dduw tyner. Arglwydd, dwi ti ddim yn ein trini yn ôl ein heiddiant. Arglwydd, bod ni wedi mynd ar goll, ac bod ni wedi crwydro oddi wrth y ti, dwi ti ddim wedi ein gadael ni. Dwi ti ddim wedi troi cefn arno ni, dwi ti ddim wedi roi ni yr hyn i ni heiddi. Ond na, arglwydd, dwi ti wedi dod ar ein holen ni. Arglwydd ni, diolch am hyn. Diolch am dy gariad fawr, diolch am dy gynllun di, cyn creu'r byd, i achub rai fel ni. Ond diolch dy bod ti hefyd yn Dduw grymus, yn Dduw nerthol. Ni'n diolch, mae'r arglwydd Iesu yw yr oen a laddwyd, ond hefyd mae fe yw'r llew o lwyth Jiwda. Ac diolch fod e'n nerthol a fod e gyda ni. Pob un sy'n credu ynddo fe. Ac arglwydd beth bynnag i ni'n ei wynebu yn y bywyd yma. Salwch, galar, poen. Does dim angen i ni ofni'r pethau hyn, achos fod yr arglwydd Iesu wedi atgyfodi yn fuddugoliaethus. Diolch amdano fe. Dad, ni'n diolch i ti am yr wythnos ni wedi gael. Ni'n diolch am yr ddigwyddiad ar y comin ddoe. Ni'n diolch am y cyfleon ni wedi cael i siarad amdano ti ac i feddwl fwy amdano ti. I feddwl fwy am bod yn greadigol a sut mae defnyddio ein doniau ni ar gogoniant i ti. Dad, dyna yw ein gweddi ni nawr, yw arno ti i weithio yn ein calonau ni, ac arglwydd arno ti i'n defnyddio ni clod i ti. Dad, ni'n gofyn nawr wrth i ni droi i ddarllen y Beibl, a meddwl am be mae dy air di'n i ddweud, ni'n gofyn, please, neu di siarad â ni. Neu di agor ein llyged ni, a'n clustiau ni, a'n calonau ni, i'r hyn sydd gen ti i ddangos i ni. Dad, bydd gyda ni nawr felly. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr ni ganu. Cyn darllen o air Duw, ni'n mynd i ganu o'r atodiad y rhif 3. A'r gan yma'n sôn am y gwaith mae Duw yn gwneud yno ni. Bendigedig fyddor Iesu, yr hwn sydd yn ein caru, ein galw o'r byd am prynu ac yn ei waed ein golchi yn iddo hi. Halleluia. Moliant iddo byth. Amen. Nawr ni sefyll i ganu. Amen.
edrych dyn gilydd am ychydig bach ar eiriau cafodd ei ysgrifennu gan yr apostol Paul at Eglwys yn Ephesus. Llythyr Paul at yr Ephesied, a dechrau'r ail benod, a dyma rai o geiriau mwyaf rhyfeddol, mwyaf hyfryd sy'n gennym ni yn yr ysgrythyr yng Nghaerdydd. Ephesied penod 2 ac adnodau 1 i 10. Dyma air Duw. Bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Roedd eich yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i ddiddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn yr rhai sy'n anifydd i Dduw. Ymhlith y rai hynny, roedd emnynau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol, ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Roedd em wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Ond, gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drygaredd, a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub. Yng Christ Iesu fe'n cyfododd gydag ef a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. Mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirioneb i ni yng Christ Iesu. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn, rhodd Duw ydw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb ymffrostio. Oherwydd ei waith ef ydyn. Wedi ein creu yng Christ Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. A fel chi'n gwybod, yn ystod wythnos ni wedi cael arddangosfa yma yn yr adeilad. Arddangosfa o greadigrwydd, creativity. A fi'n siŵr, fi'n gobeithio, oedd y mwyafrif ohono ni wedi cael cyfle i ddod lawr yma, i gael golwg ar y gwaith, yn ei oedd e ddim wedi gosod fel hyn, wrth gwrs, ond cael cyfle i weld a gwerthfawrogi'r creadigrwydd, y bobl sydd gyda ni yma yn yr Eglwys. A ni wedi clywed o'r loes yn sôn wrth y plant am yr amrywiaeth fawr o gyfraniadau oedd. Amrywiaeth, ac eto oedd yna rhywbeth yn cysylltu y cwbl yn doedd. Be oedd pob un person, pob un artist wedi wneud? Wel, o'n nhw wedi cymryd rhywbeth, rhyw ddeunydd crai, rhyw raw material. O'n nhw wedi cymryd falle paent, neu falle pren, neu falle clai, neu gwlan, neu geiriau, neu system cyfrifiaduro, beth bynnag oedd e, dyma nhw'n cymryd y deunydd yna, ac yna o'n nhw wedi gweithio arno fe. O'n nhw wedi newid e, wedi traws newid e, wedi rhoi stamp personol nhw arni,
Ac yna ei arddangos e. Gosod mwyn i bobl gweld yr hyn o'n nhw wedi wneud. A gan mai eglwys ydyn ni, gan mai Cristnogion ydyn ni, bwriad y cwbl oedd rhoi gogoniant, nid i'r un oedd wedi bod yn gweu, neu'n peintio, neu'n cerfio, neu beth bynnag, rhoi gogoniant i Dduw. Nawr, beth os ni'n dweud wrthoch chi, mae dyna yn union, mae Duw, creawdwr y nefoedd ar ddaear, dyna'r union beth mae e eisiau wneud i chi. Mae ganddo fe ddiddordeb yno chi, ni wedi canu a chlywed am hyn, mae e wedi'ch caru chi. A mae e eisiau cymryd chi, ac mae eisiau traws newid eich bywyd chi, ac mae eisiau eich arddangos chi gogoniant iddo fe. Mewn ffordd, dyna mae Paul yn dweud sydd yn digwydd ym mhrofiad y Cristion. Ni edrych eto ar yr adnodau ni wedi darllen. A'r peth cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw y deunydd crai. Beth yw'r deunydd crai? Beth sydd gan Dduw i weithio gyda fan hyn? A'r gwir yw, dyw'r deunydd crai ddim yn special o gwbl ydy. Gweud y gwir, mae'n edrych yn anobeithiol. Mae Paul yn dweud, bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Mae'n mynd mlaen i ddweud mwy yn dydy, ond yn sylfaenol mae'n dweud, mae sefyllfa ni fel pobl, beth sy'n wir amdano ni fel pobl, wel, ni'n gwynebu'r sefyllfa mwyaf difrifol posib. A mwyaf erchyll posib. Beth sy'n wir amdano ni, ni'n farw yn ysbrydol. Mae'n camweddau ni, yn pechod ni, yr ffordd ni wedi byw wedi'n torri ni ffwrdd oddi wrth Dduw. Mae'n dweud bod ni fel pawb arall wedi bod yn byw yn anifydd i Dduw, wedi bod yn byw mwyn plesio ein hunan, ac oherwydd hynny yn gwynebu barn a chosb Duw. Oedd Lois yn cyfeirio at yr hanes yn Genesis, pan mae Duw yn creu y cwbl, ac wrth gwrs, beth sy'n cael ei ddweud dro ar ôl tro yn Genesis 1 yw bod Duw yn edrych ar y greadigaeth ac mae e'n dda. Mae e'n dda. Yn wir, pan mae'n cyrraedd y diwedd, mae'n dweud bod e'n dda iawn. Pan nath Duw ein creu ni, pan nath y tad y mab a'r ysbryd glân cydweithio mwyn creu pobl ar ei lun a'i ddelw roedden ni ar un adeg yn berffaith, ond mae rhywbeth wedi newid, meddwl Paul. Ni wedi syrthio i bechod, ni wedi gwrthryfela yn erbyn Duw, ni wedi cymryd y creadigaeth greiddiol da yna, a ni wedi dynistrio fe trwy ein pechod ni. A mae hynny'n ddifrifol. Wel, dys ni'n cymryd un o'r gweithiau yma yn y ffrynt ac yn ei dorri wel, bydde gan pwy bynnag wnaeth creu bydde dyn nhw reswm i fod yn flin dy fi, yn bydde fe. Wrth gwrs, hynny yw, nid fe un i yw'r gwpan yma, nid fe un i yw'r llun yna, sdim hawl dy fi i ddinistrio fe. Mae gan Dduw awdurdod, mae gan fe hawl ar ein bywydau ni, a ni wedi troi yn ei erbyn e. A mae pawb yn yr un sefyllfa, chi'n gweld. Mae Paul yn pwysleisio hynny, yn dydy. Sdim lle i unrhyw un i ddweud, wel, fi'n wahanol. Fi'n gryfyddol, fi'n dda, fi'n trio fy ngorau. Fi ddim o'r wael a fe, ys rhaid i wneud gymaint o mes o mywyd a chi. Na, ddim o gwbl. Mae Paul yn dweud, ymhlith y rai hynny, roedd e'n ninnau i gyd unwaith. Roedd e'n wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Chi ddim dychmygu rhywun fwy crefyddol na Paul. Ac eto mae e'n gwybod
bod ni gyd yn yr un categori. Mae'n sefyllfa'n obeithio, mae'r deunydd crai, be mae Duw gallu gwneud efo rhywun fel fi, mae'n edrych yn hollol hopeless. A falle bod chi bore yma'n gweld hynny. Falle mae'n edrych problem chi yw bod chi'n meddwl yn rhy uchel o'ch hunan, falle bod chi yn edrych ar eich bywyd, chi'n gorfod cyfadda, fi wedi gwneud mes, a dos na ddim lot i'w gari, ac, wel, wrth gwrs bod Duw ddim eisiau unrhyw beth i wneud gyda fi. Fi yn eog, fi yn frwnt, fi ddim yn heiddi, dim byd ganddo fe. Dyna yw rhyfeddod yr Efengyl. Achos mae Paul, wrth gwrs, yn mynd mlaen i ddweud bod yna rhywbeth wedi newid, a fan hyn ni'n dod i'r gwaith o greu. Mae Duw yn cymryd y deunydd crai yna, a mae'n creu rhywbeth newydd. Yn adnodau 4 a 5, ni'n darllen hyn. Gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drigaredd. A chan fod ei gariad tuag atom mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ. Trwy ras yr ydych wedi eich achub. Mae Paul yn dweud fod Duw wedi edrych arno ni yn ein mes, a mae wedi dewis ein caru ni. Mae wedi dewis eich caru chi. Falle bod chi'n meddwl o sut gallen ni fod, os yw Duw yn dduw perffaith, ac os yw fi wedi dinistrio'i greadigaeth sut gallai garu, sut gallai faddau? Nawr ateb yw yng Nghrist, trwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae yna ddyfyniad gan Michelangelo, nid y Teenage Mutant Ninja Turtle, Michelangelo, yr artist, wrth gwrs. A nath ei weid hyn, yn ôl pob tebyg. The sculpture is already complete within the marble block before I start my work. It's already there, I just have to chisel away the superfluous material. Mae'n neud efo sôn o'n rwydd, yn dydi? Easy peasy. Chwa, mewn ffordd, dyna sy'n digwydd gyda ni, ond mae Duw yn gwneud rhywbeth llawer mwy dramatic na just chisel o'i ffwrdd ychydig o rough edges sy'n gennym ni. Mae Duw yn rhoi natur newydd sbon i ni, ond chwel, mae di edrych arno ni, edrych ar y lwmp di-siap anobeithiol yma, a mae di edrych arno ni yng Nghrist. Dyma'r arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd mwyn marw yn ein lle ni. Wrth iddo fe farw ar y groes, dyma fe'n cymryd arno fe ei hun canlyniadau ein pechod ni. Mae'n delio gyda'n euogrwydd ni i gyd. A mae Paul yn dweud bod ni nawr wedi ein cyfodi gyda Christ. Ni oedd yn feirw yn ein camweddau, mae wedi gwneud ni'n fyw gyda Christ. A be mae'n dweud fyna yw bod yr hen ni, yr hen fywyd, y camgymeriadau, y methiannau wedi cael eu claddu gyda Christ. Maen nhw wedi delio gyda unwaith ac am byth, ac yna ni wedi cael ein codi gyda Christ i ddechrau newydd sbon. Trwy ras, rydych wedi'ch achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chwi yw hyn. Roedd Duw y Duw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd ac felly ni all neb yn ffrostio. Oherwydd ei waith dim wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Jyst meddyliwch am hynny. Dechrau newydd sbon, mae Paul yn dweud. Falle bod chi wedi gwneud mes llwyr o'ch bywyd chi. Falle mae'r cwbl i chi'n ei deimlo ar hyn o bryd yw cywilydd ac euogrwydd. Ond mae Duw yn cynnig cymryd hynny ffwrdd, unwaith ac am byth, a rhoi bywyd newydd
yn ei le. Sut mae'r pethau mae'n dod i ni? Wel, mae'r ateb yn amlwg yn dyfa trwy ffydd. Mae Paul yn pwysleisio nid gweithredoedd sy'n achub. Allen ni weithio a gweithio a gweithio yn trio newid ein hunan a bydd e'n wastraff amser. Does neb yn gallu ennill cariad Duw trwy ei bywyd a'i gweithredoedd da nhw. Be mae Paul yn dweud yw na, ni'n cael ein achub trwy ras, trwy ffydd, cariad anheiddiannol Duw yn maddau ni yng Nghrist mwyn i ni fyw bywydau o weithredoedd da. Felly, ni wedi gweld y deunydd crai. Mae Duw yn gweithio yn ni, yn ein ail greu ni yng Nghrist. Ond pam? Pam? Wel fan hyn. Yn dod at y pwynt ola'r arddangosfar, yr exhibition. Beth yw bwriad yw be mae Duw eisiau gwneud gyda'n bywydau ni? Wel, ni wedi gweld bach o hyn yn barod. Mae bywydau ni nawr o hyn allan fod yn rhai da. Ni fod i fyw yn dda, nid mwyn achub yn hun, ond mwyn dangos daioni Duw. Ond mae Paul yn dweud rhywbeth pellach yn dydy. Drychwch ar adnodau 6 a 7. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd. Mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirionddeb i ni yng Nghrist Iesu. Pam bod Duw yn cymryd pobl hopeless fel ni ac yn rhoi bywyd newydd i ni? Achos mae eisiau dangos ei gariad i bawb. Mae eisiau trwy yr newid yno ni a trwy ein hachub ni i ddangos i'r greadigaeth i gyd mor wych yw Ymlaen Effestiniog, mae rai ohono ni'n nabod yr ardal yn dda. Mae yna hen chwarel yn ôl pob tebyg. Wel, lot o hen chwarelion. Chwarel Manod. Chwarel Manod. Os rai yn gwybod beth oedd yn wir am chwarel Manod. Wel, ar un adeg, oedd chwarel Manod yn gartref i Leonardo, nid yr Teenage Mutant Ninja Turtle, Leonardo da Vinci, Rembrandt, Turner, Constable ac eraill. Nid iddyn nhw eu hunan, ond yw gwaith nhw wrth gwrs. Nôl yn y 40au. Dyma'r National Gallery yn anfon bron i 2,000 o campweithiau mwyaf oedd ganddyn nhw i'w cuddio nhw yn ogofeydd chwarel Manod. Yn trial amddiffyn nhw rag y bygythiad gan Hitler a'r Nazied wrth gwrs. A mae'n hanes trewiadol, wrth gwrs mae'n hanesion tebyg mewn rhan eraill o Bryden. A mae'n ddiddorol iawn, ond chwa beth sy'n drawiadol rili yw hyn. Nid dyna lle o'n nhw fod, efo. Mae'n dda bod nhw yna ac yn ddiogel am gyfnod, nid dyna lle o'n nhw fod. Dyw'r lluniau mawr yma ddim yn mynd i oroesi'n wych, oedd angen amddiffyn nhw mewn pob math o ffyrdd yn yr ogofeydd yna. Lle o'n nhw fod oedd mewn galeri, yn dyfa. I bobl i gweld nhw, a'i edmygu nhw a rhoi clod i rai oedd wedi creu nhw. Paul yn dweud, un dydd bydd ein bywydau ni, fel Cristnogion, yn cael ei harddangos mwyn dangos cyfoeth, cariad Duw yng Nghrist. A ni'n saff nawr. Mewn ffordd, ni yn barod yn y nefolion leoedd yng Nghrist nawr, ond un dydd bydd hynny'n cael ei ddatguddio, a bydd pawb yn gweld hynny. Mae Duw, creawdwr nefoedd y deiar, y Duw holl alluog, yn ei ogoniant, mae eisiau dangos chi. Siowan chi off. Mae eisiau eich cymryd chi,
Mae eisiau newid eich bywyd chi, fel bod eich bywyd chi yn rhoi gogoniant iddo fi. Mae Duw eisiau treulio tragwyddoldeb gyda chi. A mae wedi caru chi ddigon nes i'r arglwydd Iesu Grist ddod i'r byd a gweidi mwyn ein prynu ni, mwyn ein golchi ni, mwyn ein cyflwyno ni un dydd heb brychein, heb unrhyw frynt ni o gwbl. Mae'n rhyfeddol. Mae'r arddangosfa'r wythnos yma wedi bod yn gret, ond mae wedi dod i ben, wedi dechrau pacio i ffwrdd a bydd yr pethau i gyd yn mynd nôl i'w cartrefi. Ond mae Paul yn sôn yn hyn am rhywbeth tragwyddol. Os chi eisiau clywed mwy, dewch am sgwrs ar y diwedd. Ond ni'n mynd i ganu wrth i ni orffen. Ni'n mynd i ganu o Grymal 2, Rif 2, a'r geiriau mae'n sôn am brofiad yr apostol Paul, a'r newid ddigwyddodd ynddo fe. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau yn elw fi nawr yn golled si gwastraff yw i gyd, ers ennill Crist. Ac ymlaen, dwi'n ni sefyll i ganu. Diolch i ti nawr am pethau ni wedi cael i clywed, a'i canu, ac arglwydd ni'n gofyn nawr arno ti i barhau i fod gyda ni. Arglwydd wrth i ni sgwrsio dros baned, a arglwydd wrth i ni ddod nôl heno eitha ddoli di. Arglwydd a wneud i barhau i fod yn agos ato ni. Dad, gweithio yn ein bywydau ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.